Tere päevast! Tänases Eesti Toidu kuu saates on meil väga põnev teema. See on sibulatee. Meil on ka läbi telefoni. Räägib meiega sibulatee võrgustiku ja piirkonna eestvedaja Liis Lainemäe. Tere, Liis! Tervitused! Ja mina olen saatejuht Juuli Nemvalts. Kõige algusel olekski vaja teha selgeks, mis asi on sibulatee nimetus. Ta kõlab nii intrigeerivalt. Kuidas selline võte üldse tekkis? Mida see tähendab? Teil on veel seal üks selline slõugan, kaks rahvast, kolm kultuuri. Rääkige! Jaa, no sibulatee on tõesti selline mitmed pidi nagu mõistetav, et vahel on isegi meie käes küsitud, et noh, sibulateed, kuidas seda tegema ja jooma peaks? Et noh, nagu teedeks. Muidugi sibulatee ongi väga hea ka köha vastu. Aga meie jaoks tähistab sibulatee siis ühte piirkonda Peipsi ääres, ehk siis täpsemalt Kesk-Peipsimaad. Ja kui sa mõtled sibulatee nimetusele või nimele, siis ega ta ju ajalooline nimi ei ole. Ehk et 14 aastat tagasi tulid piirkonna ettevõtjad kokku ja mõtlesid, et teiks mida kõige koos, turundaks piirkonda koos. Ja sealt siis tuligi selline kunstlik nimi sibulatee, sest teatavasti seal meie kandis seal Kolkja, Kasepa, Varnja, Kallaste. Ehk seal elavad ju traditsiooniliselt vene vanausulised, kes siis seda õige head Peipsi sibulat tonnide viisi ju kasvatavad. Ja sibul iseenesest on ju ka selline hästi tore sümbol, et tuleb näiteks ükskord sibulatee piirkonda, nagu vaataks sibulat esimene kord, siis tuleb teine kord, koorid nagu kihi maha sellelt sibulalt, näed hoopis uusi vaateid, kohtud uute inimestega, ehk see on ka selline hästi tore sümbol meie jaoks. Ja sibulatee siis ongi, et ühelt poolt on ta selline sihtkoht, kuhu tulla väljasõidule, kuhu tulla puhkama, kuhu tulla mõnele üritusele. Ja teiselt poolt on see siis igapäevaselt toimetav sibulateeliste võrgustik. Ehk siis tõesti piirkonnas tegutsevate ettevõtlike inimeste ja ettevõtjate võrgustik, kuhu praegu kuulub 36 ettevõtjat. Kui aktiivsed te olete? Jaa, erinevaid MTÜ-sid, osahingud, FIE-sid ja nii edasi. Ja kõik siis toimetavad, noh, igapäevaselt ajavad omi asju, hoolitsevad oma ettevõtte eest, aga samas on neil kogu aeg kuklas ka, et koos me oleme ühtsed, me oleme tegijad, me teeme koos ära, me teeme piirkonna tuntuks ja tugevaks. Ja kui te küsisite, et mis see slõugan on, siis slõugan meil ongi, millest me kogu aeg ka räägime, et sibulatee, see on üks piirkond. Mm-hmm. Kaks rahvust, ehk siis eestlased ja venelased, kes seal kõrvuti elavad ja kelle näiteks kuuleb ka siukest segamiks keelt aegajalt seal rannakülades. Ja siis kolmandaks kolm kultuuri. Ehk need kolm kultuuri, millest me siis ka tihti räägime, on muidugi see vene vanausuliste kultuur, siis Balti-Saksa mõisa kultuur, mida siis väga hästi näiteks Alatskivilossi esindab. Ja kolmandaks on siis selline nii-öelda tavalisem argipäevasem Eesti kultuur ja Kodavere kultuur samamoodi. Väga, väga äge lõimumine on teil seal. Aga miks me täna just seal teiega siin saates oleme, ongi see, et 9. septembril on 8. korda juba sibulatee puhvetite päev. Et mida nüüd see veel on? Ma arvan, paljud kuulajad teavad ka, et kunagi juba üle 10 aasta tagasi Hiiumaalt sai alguse selline põnev asi nagu kodukohvikute päev. Ja siis kuidagi hakkas populaarseks minema, et Eestis siin ja seal tehti juba kohvikute päevasid. Ja siis meie ettevõtjad ja võrgustiku liikmed ka mõtlesid, et noh, et meil võiks ka ju midagi sellist olla. Aga me ei tahnud teha seda kindlasti suvel. Suvel on isegi piirkonnas piisavalt külalisi, vaid tahtsime just madal hooajaks ühe sellise ürituse luua. Ja kui me siis ümber laua olime ja mõtlesime, et noh, kohvikud, et noh, kohvikute päev see kõlab võib-olla veidi liiga peenelt meie jaoks, et siis tuligi mängu selline uus sõna, mille siis meie teeme lauale ja välja mõtlesime, et meiega on siis puhvetid. Meil on puhvetite päev. Ehk et noh, sisuliselt on ta sarnane paljudes kohtades toimuvate kohvikute päevaga, aga meil siis on jah, et on puhvetid,
aga me ise tahame ka alati rõhutada, et lisaks sellele, et on selline, et on avatud kohalikud aiad ja hoovid, kes siis head ja paremad pakuvad, küpsetavad, valmistavad, ootavad külalisi, et siis tõesti oleks ka midagi sellist teistsugusemad külalistele pakkuda, et on siis näitused või kontsertid või õppitoad või on rohkem lastele tegevust. Ehk et see puhvet ei ole kindlasti ainult see, kust saad nagu kõhu täis, vaid saad midagi muud ka veel. Mul tekib esimene küsimus, et kas selles osalemiseks, näiteks, et ma tahaksin seal mõnel puhvetis siis tõesti süüa, kas ma pean mingi aja broneerima, koha broneerima, kuidas see käib? Nagu ikka kohvikute päevadel. Ei pea broneerima. Ehk et kõik puhvetid on avatud kella 11 juba ja tuleb lihtsalt endale selgeks teha ennem infomaterjalide põhjal, et kuhu ma minna tahan, milliseid puhvetid ma tahan külastada. Võib-olla teha see otsus näiteks, ma ei tea, menüüde põhjal või hoopis nende lisategevuste põhjal. Ja siis panna endale marsruut paika ja asudagi neid puhveteid külastama. Ehk sissepääsupiletit ei ole välja arvatud õhtusel peol. Et õhtul on ka pidu meil alatskivil selline suurem. Aha. Aga jah, et muidu ei ole sissepääsupiletit, tuleb tasuda ainult enda ostetud toitude eest. Kas see alatskivi pidu on nüüd selline siseruumi üritus või õueüritus? Meil on alatskivil on nagu ikka mõisata juures on palju vanu mõisahooneid ja üks kompleks siis ongi selline mõisatallide kompleks ja sinna on tekkinud või noh, seal ongi selline arhitektuuriliselt selline siseõu ja ühes selles majas tegutseb igapäevaselt alatskivi mõisatall selline pubi ja siis nemad korraldavadki seal sisehoovis. Panevad sinna suured telgid üles ja edasi, et korraldavadki nüüd siis teist aastat just sibulade puhvetite päeva õhtul sellise suurema peo, et on selline, et kui jah, et muidu need puhvetid on võibolla rohkem siukse kohalikud, kes on võibolla rohkem vanausuliste nägu, mis on rohkem siuke Eesti ütleme, tavaline talu nägu, siis see õhtune pidu on rohkem siuke saksa nägu. Ehk et ongi seal koha peal on praatvurstid ja pretselid ja õlut ja muud sellist, et siuke täiskasvanutele suunatud elava muusika ja mängudega pidu. Äge! Minu meelest on see puhvetite tee ju hästi pikk või see sibulatee, see puhvetite päev, ta on ju hajutatud. Kui pikalt, ja. Minu meelest isegi 40 kilometrit vist on pikk, et on ju selge, et ma ühe päevaga jõua kõike läbida. Et seega, kas siis tuleks teha nagu mingisugune plaan või mitut puhvetit oleks üldse mõistlik külastada, et ei läheks niisuguseks rabistamiseks? Et jah, et me ise mõõtsime ka ära, et selle aastal samamoodi, et kõige kaugemate puhvetite vahe on jah, cirka 40 kilomeetrit. Et tõesti, meil on olnud inimesi, kes on vahel puhvetite päeval võtnud eesmärgiks kõik kohad läbi külastada ja siis keegi tegi isegi arvutuse, et kui ma nüüd tõesti tahan igas kohas läbi käia, et siis mul on iga koha peale jääb 5 minutit. Aga no mis sa selle 5 minutiga seal ühes kohas nagu teha ikka jõuad? Ja et külaliste tagasiside on varasemast, et keskmiselt jõutakse külastada 5-6 puhvetit. Et natukenegi ikkagi nagu nautida, vaadata seal ümber, mitte ümber ringi, et mitte nagu tormata ühest puhvetist teise. Et selle jaoks soovitangi võtta siis, ütleme, enne puhvetite päevas, juba nädal aega, kui me oleme kogu info juba avaldanud, kes osalevad, kus mis toimub. Et võtta see aeg natuke veebis tutvuda. Ja välja mõelda enda jaoks jah, see marsruut, mida siis sel päeval, mida mööda sõita. Millised on Liis soovitused riietusele, et kui et ennast mugavalt tunda? Jaa, noh, täna on veel võibolla veidi keeruline öelda, et mis ilm tuleb, aga puhvetite päev toimub ju absoluutselt iga ilmaga. Ja kuna tegemist on ikkagi aedade ja hoovidega, siis jah, et ei ole selliseid tubaseid olusid pakkuda, aga paljudel on kas siis telgid või on kuurialused või rehealused, kuhu siis, kus ka varju pakutakse seega. Ei ole nagu kehva ilma, vaid siis tulebki panna ilmale vastavad riided, et
Et võib olla ka peenemates, kui on kummikud kaasas, eks? Jaa, muidugi, et vihmavarjud, vihmakeebid, aga võibolla tuleb hoopis päevitusriided kaasa võtta. Võtta ei oska veel öelda, nii et vaadake ilma ja puhvetite päev selles mõttes toimub iga ilmaka. Millised on nagu külaliste ootused olnud nüüd nendele kohtadele, et kas siis külalised tõesti nüüd eeldavad, et seal on nüüd Michelini tärnitase või tegelikult võiks võtta veidi rahulikumalt? Jaa, et võikski võtta veidi rahulikumalt, eks iga puhvet, mis osaleb. Enamasti need on ju piirkonna tavaliste elanike kodud ja aiad. Et kõik nad teevad endast nagu parima, et külalisi võõrustada. Mida me alati oleme siin ka puhvetite päeva eel ühisel koosolekul rääkinud, et kõige olulisem on see, et võtta ise puhvetipidajana rahulikult, võtta sõbralikult, ole sõbralik külaliste vastu ja küll kõik laabub. Ja seda tegelikult siis ootame ka külalistelt, et tulete just kui nende inimeste, kohalike inimeste juurde külla, et olge sõbralikud, suhelge, nautike seda, mida teile pakutakse. Ja nii see puhvetite päev saabki olema kõige osapoolte jaoks parim üritus. Aga kuidas nüüd ütleme selle toidu eest seal tasuda saab, et kas on võimalik mingis kohas ka kaardiga maksta? Ütleme niimoodi, et laias laastus, kui ma vaatan praegu sellele nimekirjale otsa, siis umbes pooltes on võimalik maksta ja pooltes tõenäoliselt ei ole. Ehk et ja meil teeb, kuna me siin suhteliselt piirialal ka, et on ka vahel selliseid levi muresid, et ei saa maksta alati kaardiga. Ehk et ma soovitan siiski vana hea sularaha kaasa võtta. Ma ise mõtlen nüüd, et kui ikkagi pikemalt nagu sinna kanti jääda, et siis kus oleks mõistlik üldse öömajale jääda või mis piirkond siis pakub seda öömaja? Jaa, no Sibulateel selles samas võrgustikus, millest ma varem rääkisin, on ju erinevaid teenusepakkujaid alates toitlustusest, aktiivsest tegevusest, muusiumid, galeriid, ja muidugi ka ööbimiskohad. Et ööbimiskohtasid on päris mitmeid. Meil ei ole küll suuri hotelle, aga meil on külaliste maju, on kempinguid, on karavaniplatse. Et tuleb vaadata sibulatee.ee. Seal on sibulateelised kõik üles loetletud. Sealt leiab ka filtreerides üles kohad, kes majutust pakuvad. Et see ongi nii tore ka kuulata sibulateeliste enda käest, et päris mitmed puhvetite päeva külalised planeerivad juba eelmisel aastal endale majutuse. Teades, et näiteks see aasta 9. septembril puhvetite päev, siis pannakse juba eelmise aasta näiteks 10. septembril kirja endale majutus. Väga mõistlik. Aga kindlasti on veel saada majutuskohti, nii et tasub selle peale mõelda, et tulla juba varem kohale, alustada rahulikult kell 11 päeva. Ja siis kulgeda ringi. Või siis jääda hoopis sinna peol alatskivile ja jääda õhtuks hoopis majutama. Või võtta kaks majutust. Jaa, valikud on palju. Jaa, just. Aga ma tean, et igal aastal ikkagi püüavad ju need ürituste korraldajad midagi uut pakkuda või mingit midagi erilisemat. Et kas teil on ka midagi puhvetite päeva juures nagu teistmoodi kui varasematel aastatel? Ja et päris sellel aastal päris suuri uuendusi ei ole, millega me kindlasti edasi lähme, on see, et me valime nüüd juba viiendat korda, valime parimat sibulapiruka meistrit ja pilkupüüdvaimat sibula müügikohta. Ja me teeme seda sellepärast, et just kohalike inimesi aktiviseerida. Ehk et me oleme näinud, et just sellised konkursid või tunnustamised, et need kuidagi mõjuvad kohalikele väga hästi ja näiteks just kolm eelmist sibulapiruka meistrit on sellel aastal ka oma puhveti avamas. Ehk et Nad saavad julgust ja inspiratsiooni ja innustust ka siis alustada või kes siis juba on alustanud ka oma ettevõttega või kes siis seda veel plaanib teha. Ehk et nii need konkursid kui ka tegelikult see puhvetite päev annab tegelikult piirkonnale sellise ühekordse toreda külaliste koo ja raha, mis sa saad eks oma saaduste ja müügist. Aga teiselt poolt see annab ka sellist
toredat ettevõtlusaktiivsust piirkonda. Ja tegelikult see ongi see kõige suurem eesmärk, mille nimel me seda üritust korraldame. Ehk siis jah, et on meil need sibulapiruka ja kohakonkursid, siis on teist aastat on see varem mainitud õhtune pidu, mis on väga oluline, mida külalised nagu väga hindavad, mulle tundub, et on midagi ka õhtul teha. Ja mille üle mul on ka hea meel, et tõesti, et need toidu nii-öelda kõrvased tegevused, et on see siis kas või mingitel kohalikul vanavaral ja kohalikel fotodel põhinevad näitused või mõned õpitoad või et selliseid asju siis ikkagi toimub. Aga ma saan aru, et see sibulade ja puhvetite päev pole selles piirkonnas nagu ainuke üritus. Et kas, mis on veel mingid olulised sündmused, millest me võiksime täna veel korra peatuda? Jah, et meil siin piirkonnas on tegelikult ju aasta läbi erinevaid sündmused ja kui me ka mingisuguseid uusi sündmuseid teeme, siis me pigem mõtlemegi selle peale, et suvel on üle Eestima palju sündmuseid ja tavalisi puhkajad jõuab piirkonda päris palju. Ehk et me teeme neid pigem perioodi septembrist maini ja sellel aastal siis nüüd ongi tulemas ka näiteks täiesti tuttu uued sündmused, et Alatskivi loss näiteks hakkab veini õhtusööke korraldama, mis on päris põnev. Ja siis meil tulevad esimesed salakontserdid, mis on väga põnev. See kõik on meil suur salatus, aga varsti avaldame ka infot. Aga siis ka teie nagu lehekülje peal või kus kohast me saame selle teada? Jaa, sibulatee.ee on ma arvan kõige adekvaatsem koht. Mm-hmm. Aga jah, selliseid traditsioonilisi sündmuseid on tegelikult ju päris palju, et ma ei tea, kui toidust rääkida, siis alates Burnsi õhtusöögist või... Mis see on? Burnsi õhtusöök, see on selline Šoti luuletajale Burnsile pühendatud õhtusöök, mis toimub tavaliselt jaanuari lõpupool Alatskivi lossis. Kuidas te selle peale tulite? See on tegelikult, on ta ütleme Euroopas või isegi äkki üle maailma tuntud selline formaat. Aha. Ja kuna Alatskivi loss on oma arhitektuuri poole pealt ju saanud eeskuju Šoti Palmorali lossist, aha, siis see Alatskivi lossi restoran samamoodi on inspiratsiooni saanud Šoti köögist ja no niimoodi need otsad kõik sinna kokku tulevad, et üks Burnsi õhtusöök Alatskivil teha. Ja siis uudse veinipäeva korraldamas, meil on ka väga lahe väike veinitegi Alatskivi mõisamaitsed meil kambas. Mm-hmm. Me teeme talvel siis kõike, mis on jää ja lumega seotud, sest meil on suur Peipsi järv, kus saab kala püüda, sõita karakattidega, nende suurte kummistratastega, autodega. Meil on kolk ja kelk ja siis karakaatid, siis on erinevaid sibulalaatasid, muidugi on sügisel päris mitmeid, vanavaralaatasid, lossipäevasid, Eesti kirjaniku üritus ja nii edasi ja nii edasi. See on tohutult aktiivne rahvas seal kandis, ma kuulen. Midagi peab ju tegema, et külalisi piirkonda tuua ja eks need, kes korraldavad, et jah, et ühelt poolt korraldab nii MTÜ Sibulade ise mõnda üritust, kui tegelikult siis need samad võrgustiku liikmed on ju ise hästi aktiivsed ja korraldavad oma üritusi. Et tuleb, ma arvan, jälle põnev siukene sügistalju kevadhooaeg meil ürituste poolest. Aitäh, Liis, ja täna rääkis meile sibulade toimetamistest võrgustiku ja piirkonna eestvedaja Liis Lainemäe. Mina olen saatejuht Juuli Nemvalts.